che cosa vuoi un cuore dico davvero cosa vuoi un cuore dai marcus vattene sei diventata famosa ora è per questo che non mi rispondi sta zitto non qui senti ancora quella voce nella testa quella che ti critica oppure adesso non parla più cosa jimmy sa di cosa parlo